tere! Selles videos vaatame, kuidas lisada erinevaid loendeid, õpime piltide lisamist ning nende pealkirjastamist, mähkimist ja kärpimist. Samuti vaatame, kuidas lisada lõikepilte, sümboleid ja tekstikaste. Esmalt alustan loendite lisamisest. Loendeid kasutatakse andmete korrastamiseks, järjestamiseks või esile toomiseks. Need jagunevad kaheks. Järjestatud ehk numberloend, see nupp siin, lülita nummerdatud loendid, toggle ordered list. Ja järjestamata, see nupp siin, lülita täpploendit, toggle unordered list. Numberloendid kasutatakse siis, kui järjestus on oluline ja täpploendid siis, kui järjekord pole tähtis. Loendi lisamiseks märgista tekst ning kliki vastavale nupule vormingu real. Saab ka nii, et enne trükkimist juba vajutad loendi nupule ära. Mõlema loendi kõrval on valikukast, kus saad muuta loendi stiili. Siinkohal pead arvestama, et sama stiil peaks läbima kogu tööd. Täpp ja numberloendeid on võimalik omavahel ka kombineerida. Olemasolevasse loendisse võid vabalt ette, vahele või järele kirjutada. Lihtsalt pane kursor soovitud kohta ja vajuta Enter. Kui vajutad Enter klahvi 2 korda, siis loetelu selle koha pealt katkestatakse. Kui loendis tuleb kasutusele võtta alaloendid, siis nimetatakse seda mitmetasemeliseks loendiks. Täpploendi puhul saad selle kiiresti muuta mitmetasemeliseks, kui klikid suurenda taanet Increase Indent nuppu, mis viib loendi paremale. Vähenda taanet Decrease Indent liigutab tasemed algsesse kohta ehk vasakule. Samuti saad seejärel muuta täpploendi stiili. Selleks vajuta täpploendi nupu kõrval asuvale kolmnurgale ja vali rohkem sätteid, more bullets. Taki kohandamine ehk customize alt saad igale tasemele määrata oma stiili. Vajuta nupule märk, character ja otsi sümbolite hulgast endale meelepärane. Valiku kinnitamiseks vajuta nuppu sobib, OK. Selleks, et numbriloendile määrata liigendusastmeid, tuleb vajutada vormingu ribal numbriloendi noolekesele ning valida rohkem sätteid, more numbering. Seejärel vali sakk liigendus, outline. Mina valin siit hetkel selle variandi, kus on numbrid kõikidel astmetel. Kui soovid veelgi rohkem muudatusi teha, siis vali kas sakk paigutus, position või kohandamine, customize. Kinnitamiseks vali sobib, OK. Sama sisuga menüü avaneb ka menüü ribalt. Vali sealt vormindus, format, nummerdus ja täpid, bullets and numbering. Avanenud aknas vajuta liigendus outline sakile. Seejärel vali, mis stiili soovid kasutada ning klõpsates suurenda taanet Increase Indent ikoonil tekibki alajaotus. Ja liigume nüüd piltide lisamise juurde. Pildi lisamiseks arvutist vali menüü ribalt lisamine, insert, pilt image,
ja leia oma arvutist soovitud pilt ja vajuta nupule Ava Open. Pilte saab lisada ka nii, et sul on teises aknas fotod avatud ja lohistad selle oma dokumendile. Samuti saab neid lisada standard tööriistaribal asuvale ikoonile klõpsates. Kasuta üldjuhul pilte, mis on saadaval mõnes pildipangas, sest need fotod on kvaliteetsed ning allalaadimisel ei teki probleeme autoriõigustega. Mõned sellised on näiteks pixabay.com, unsplash.com. Loomulikult võid kasutada ka enda tehtud fotosid. Internetis pildi lisamiseks soovitan otsingut täpsustada, valides tööriistade alt kasutusõigused ja sealt Creative Commons litsentsiga fotod. Tee pildile parem klikk ja vali kopeeri pilt, copy image. Oma dokumendis pane kursor soovitud kohta ja vali kleebi või siis kasutad klahvi kombinatsiooni Ctrl+V. Samuti saad selle arvutisse alla laadida, kui vajutad salvesta pilt nimega Save Image As, paned oma failile nime ning valid pildile arvutis asukoha. Pildi suuruse muutmiseks kliki fotol ja selle nurkadesse tekivad sellised väikesed kastikesed. Selleks, et pilt kuidagi välja ei veniks ega moonduks, soovitan liigutada seda ainult nurkadest. Pildi asukoha muutmiseks tee sellel klikk, tekib ristuvate nooltega kursor ja lohista see vasakut hiireklahvi all hoides teise kohta. See, kuidas tekst ümber pildi kuvatakse, nimetatakse mähkimiseks. Selleks klõpsa pildil ning vali tööriista ribalt meelepärane mähkimise moodus. Kui sooviks on teksti vahele panna pilti, siis kasuta läbi mähkimist ehk wrap through. Nii ei hüppa tekst laiali ja saad paremini paigutust läbi mõelda. See on eriti oluline, kui näiteks kogu töö on juba trükitud ja foto lisatakse teksti vahele hiljem. Vastavalt töö sisule on aga mõnikord siiski vaja foto lisada teksti sisse. Kuid et selle ümber jääks natukene õhku, on vaja määrata vahe teksti ja pildi vahele. Selleks tee foto peal topeltklikk. Avanevad foto redigeerimise seaded. Nüüd vali sakilt mähkimine, wrap, vahed, spacing ja trüki lahtritesse meelepärane kaugus pildi servadest. Mina olen tavaliselt määranud 0,30 kuni 0,50 cm kõikidest servadest, aga see number võib ka mingi muu olla. Tegevuse kinnitamiseks vajuta sobib OK. Kui lisatud pilt ei taha liigutatud kohale jääda, siis võiksid üle vaadata ankurdusviisi vorminguriba vasakust servast. See ikoon siin. Võimalusi on seal 3. Objekti ankurdamine lõigule, märgile ja 3. ankurdab valitud elemendi aktiivsesse teksti kui märgi. Soovitan esmalt proovida esimest ankurdusviisi, kuna olen sellega saavutanud kõige paremaid tulemusi. Ankurdusviisi muutmiseks tee pildi peal klõps ja mina valin praegu siit selle esimese variandi. Pildi kärpimist kasutatakse siis, kui tahetakse pildilt olulisemat kohta välja tuua või kui pildil on liiga palju üleliigset tausta. Selleks tee pildi peal klõps ning vali vormingu ribalt ikoon kärbi crop image. Pildi äärtesse tekivad sinised ribad, mida liigutades saadki ebavajalikud osad fotolt eemaldada. Iga foto peab olema varustatud allkirjaga ehk pealdisega, mis lühidalt annab aimu, millega on tegu. Allkirja tegemiseks tee pildi peal parem klõps. Lisa pealdis ehk insert caption ja täida lahtrid. Lisaks jälgi, et pealkirja caption lahtris algaks tekst suure algustähega ning selle lõpus ei oleks punkti, kui just tegu pole lausega. Kõikidel fotodel peaksid olema viited allikale. Kategooria lahtrisse saab ise kirjutada, millega on tegu, kas näiteks graafik, joonis, foto ja nii edasi, kui seda ei ole valikute hulgas. Eelvaatest on näha, milline tulemus jääb. Automaatselt tehakse kiri kaldkirjas. Kogu allkirja on võimalik hiljem veel muuta, kui selleks soov on, tehes sellel hiirega klõpsu, näiteks fondi stiili, suurust ja nii edasi. Kui sa peale allkirjastamispilti liigutad, siis jälgi, et oleksid kaasanud ka tekstiga lahtri. Selleks tee klõps alumisel joonel, mitte fotol.
pilte on võimalik teksti juurde lisada ka galeriist. kui su paremal külgriba puudub, siis vali menüüribalt vaade View, lõikepildi galerii, Gallery. Pildid on jaotatud kategooriate kaupa ja oma tööle saad need lohistades. Soovi korral saad siit nupult lisalaienduste abil veel galeriisid Add More Galleries via Extension lisada pildi juurde katalooge, mida kohe galeriis ei ole. Niisiis vajutad sellele nupule siin ja otsid siit selle kategooria, mida soovid oma galeriile lisada. Kui oled leidnud, vajutad paigalda Install ja sulge Close. Seejärel sulged programmi ja siis, kui selle uuesti avad, siis peaks sul siin olema uus kategooria. Nii, panin korra kinni ja nüüd, kui ma kerin siit, siis siia tekkis just alla laetud uus kataloog. Nii, ja liigume nüüd edasi sümbolite lisamise juurde. Kuna klaviatuuri ala on piiratud ja kõik sümbolid sellele ei mahu, siis pakub programm ise välja laialdast valikut. Selleks vali menüüst lisamine, insert, erimärk, special character. See avab sümbolite lisamise akna. Teine variant on see valida kohe tööriistaribalt, vajutades ikoonil erimärgid, insert special characters, see nupp siin. Esimesena tuleks sümbolite font ühtlustada dokumendi fondiga. Seejärel otsi üles soovitud märk. Tee üks klikk leitud märgil ja vajuta nuppu lisa insert. Ja tänase video viimane osa puudutab siis tekstikasti lisamist. Tekstikast võimaldab liigutada ja paigutada dokumendil teksti ükskõik kuhu. Vali lisamine insert, tekstikast, textbox. Hoia all vasakut hiireklahvi ja lohista, trüki tekst ja vorminda nagu tavalist teksti. Tekstikasti sees teksti muutmiseks tee sellel topeltklikk. Tekstikasti liigutatakse samamoodi nagu pilte. Tekstikasti saab lisada ka tööriistaribalt, vajutades ikoonil lisa tekstikast, insert textbox. Tekstikasti redigeerimiseks tee sellel klikk. Siit saab muuta joone stiili, siit selle joone laiust, joone värvust ja tekstikasti tausta värvust. Nende nuppudega siin saad paigutada teksti kas lahtri ülesse, keskele või alla. Soovitan kindlasti vähendada teksti ümber olevat tühja ruumi, liigutades servades olevatest ruutudest. Järgmises videos lähen tabeli lisamise ja vormindamise juurde. Tänan vaatamast!